kita jumpa lagi. Hari ini kita akan belajar ukulele dengan lagu Apuse. Dan lagu Apuse ini adalah lagu dari Papua, dari daerah Biak. Lagu ini bercerita tentang seorang anak atau seorang cucu yang berpamitan kepada kakek neneknya, atau untuk di Papua kita bilang kepada tete dan neneknya, karena dia akan berangkat ke Teluk Doreri di Manokwari. Nah, mudah-mudahan semuanya tahu lagu ini, lagu Apuse, dan kita akan bawa dengan ukulele dengan 4 chord. Sebelumnya seperti biasa kita pastikan dulu tuningnya, nadanya kita setel ke G, C, E, A. Chord C kita taruh jari manis di fret ketiga senar pertama. Kemudian untuk chord G kita pakai 3 jari, jari tengah kita taruh di senar pertama di fret kedua, dan kemudian jari telunjuk kita taruh di senar ketiga di fret kedua, dan kemudian jari manis kita taruh di tengahnya yaitu di fret ketiga di senar kedua. Bunyinya seperti itu. Dan kemudian D minor kita taruh 3 jari, yaitu jari telunjuk kita taruh di senar kedua di fret pertama, kemudian jari tengah kita taruh di fret kedua di senar keempat, dan kemudian jari manis kita taruh di fret kedua di senar ketiga. Bunyinya seperti itu. Dan kemudian untuk G7 kita pakai 3 jari, jari telunjuk kita taruh di senar kedua di fret pertama, kemudian jari tengah kita taruh di senar ketiga di fret kedua, dan jari manis kita taruh di senar pertama di fret kedua. Bunyinya seperti itu. Oke, kita mulai, ikuti pelan-pelan. Oke, kita mulai Apuse. Oke, 1, 2, 3. Apuse kokondeo yarabe sorendoreri, pindah ke G, ri, u, flen, so, langsung pindah dari G, pindah ke u, flen, so, bani nema, langsung pindah ke G7, baki pase. Nah, seperti itu ya. Oke, nah kemudian untuk yang keduanya Arafabi, ini C, pindah ke G, Aswarakwar, pindah ke C lagi kembali. Sekarang kita coba main dengan strumming down down up up down up, seperti itu ya. Jadi down down up up down up. Oke, kita mulai 1, 2, 3. Apuse kokondeo yarabe sorendoreri, uflenso bani nema baki pase. Apuse kokondeo yarabe sorendoreri, uflenso bani. Semoga bisa diikuti, dan kita akan ketemu di video berikutnya. Dan salam ukulele.